Pamiarsa, pinaka usaha nincapang katreptian kahanan transportasi laut ring Denpasar, punika mawinang rauh mangkin Dinas Perhubungan Dishub Denpasar marencana antuk mecikang kawentenan Pelabuhan Serangan. Kadis Perhubungan Kota Denpasar, Ketut Sriawan ngawedarang, ri tepengan mangkin paiketan dane sampun nyusun samian piranti dokumen sane kabuatang, anggen nyangkepin prasarat pawangunan utawi penatan Pelabuhan Serangan. Tur sampun kapastikayang prasarat dokumen sampun tinas ring warsane mangkin. Paiketan dane taler pacang maprakanti sareng Pelindo Benoa, Satker Serangan sane madue wenang pelabuhan, punika taler kawewehin antuk sawitra kriya saking makudang-kudang OPD ring Pemkot Denpasar. Pamargin inucap dahat kabuatang, utamanyane antuk nyokong pawangunan fisik pelabuhan. Kauningin, pangrencana puniki molih panampen becik saking jajaran DPRD Denpasar. Ketua Komisi 2 DPRD Denpasar Wayan Suwadi Putra maosang, pacang nyokong Pemkot Denpasar ring sajeroning pangupaya mecikang kawentenan pelabuhan ring segitiga wewidangan luire Serangan, Sesetan miwah Sidakarya. Pawangunan pelabuhan penyeberangan lokal prasida nangiang baga ekonomi majeng krama irika. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.